Jotono sari kaham tai kedekma salni yagolo tini hai hai Facebook live chini tiprasa eba chini tipra dofarung ni thanibo kisa kok kesar mung kesar namu sunggo naidi tabuni ojarawo klama naine khangkai chasarara birman nanglaijak nong thani ango kokno kesar namu sungnai je sapano khlaidi dofano hamjagu ngangkai sekang jani ja nok nukhungno sekang hamjakna nangrao jeng chini sakni nukhungni samungno jeng sekang priority mario tini ango kokno kasarna musungnai tini naine khangkai Facebook khlokai YouTube khlokai news nuko jaga jagao party noti lai ang hai party ni somorthok ang hai party ni somorthon ani bodol nini bodol lai walai bulai toklai hingsa anglai mani chungnugo abo mungsa samungo chukya tamo ngangkai hamjakma baise borokno nang tuidului tongi mano nini jolima bai naslema bai kebono risinang ma bai kebono hingsang mani bai kebono sikiri sokromui kebono naragi manya main kok ngangkai rajniti bai chiniti prasarok kebo jani ja nok nukhungno pusia jani ja nok nukhungno palai maya tini nang jessa bodol phano khlaidi nini samung nang tangino masanai main kok ngangkai o chini tipra sarok chini tipra dofarok norok sekang chini nok nukhungno chini jani ja nok nukhungni samungno sekang tanglaigradi aboni porewo dofani bagi mansak joratui je jani ja lamatui khlai mano a samungno khlailayanu khlailainai khlailaidia khlailainai khlailai dihin sakya jaga ang khobjogi angi thango aboni bagi ang nang chung jotono hamjakma bai chung samung tanglaiyanu abose chini hamarini samung ang tini norokno kaisa kok kasarnani musungo naidi jaga jagao chung dol angom hai dol khayu huni te kaisa dol no naimiya kubuni dofao abo hai ingya chini dofao simisa a 20 dajak a 20 no nordi tini jodi nam haike sikri sokromui naragi manu ngangkai borok tini 25 bochor 30 bochor je CPIM strong party tomone abo bai thangla kamu je kono সময়নো sikiri sokrom hapka mane binthani kirimung hapka dus khlaimani bangkha je borok dus khlainai je bodol dus khlainai borongni thani kirimung phayo abon bagi ajorao sikiri sokrom phayo borok na nargai manya nong thani ang kokno kasarnai samung tanglaidi jani ja nok nukhungo naidi kebo jesa party khayu hampana kebno kuno chariya ang norno tini ekta kok sana nai mani hingai nang tini jodino kwai phangsa kaikha kwai phangsa kaikha thalik phangsa kaikha nini amuti phangsa kaikha rabar phangsa kaikha ngakai nono obo dukari galak nono jibbono phano dukari galak review tipra nang tambuji nang je buji mani nini buji mani o buji man buji nai ar one side over excited angkha khlayo review tipra nei nang hai neta nangya batpar bumung bukhu gasuk hamia chana thangliya jodino buji nai chrai rok ngangkai asuk hamia khuk sitra bukhu karimiya buma bufa kaham phurungjakni bwsarok bukhu asuk hamia sitra kariwi manya abo ngangkai bufang baino bethai sini jago kai angkha khlayo nini bufango kisa dus tongna nini bufango kisa bul tongna ya phango mankai sadi nini okra chakra rokno je ya phango tui kisa lunani bagai sar kaham kisa lunani bagai hambai main kok ngangkai jeng chini bolong holong rokno magnata khiklaidi magnata tonidi chini mungsapano kaijak tongkhanga kai nin thailik phano kaijak tongkhai nin thaipung phano kaijak tongkhangkai abo chini bagai kaham khlayu ar jeng rajniti phano khlainani ingthang jeng NGO tui khepano dofani bagai khlainani ingthang phiaba chini samung nangrao samung chini samung kri ngakai chini mungsawo sukya tini o kwai bufang rok bo tini o rabar bufang rok tini o thailik bufang rok bor jibbono dukaria nang kai khamaneno bo o jagani fol rinai no rinai bonono dukaria kintu borok je netani bagai nang tabuk buibe walai bulai toklai ingi tongo o neta nono dukari nai tangi himale nang naine di sini o je tabuk kaisa bodol no akromon khlailayo kaisa bodol no nasle layo kaisa bodol no joli layo borok taman borok kaham ke wan sugui naila taman borok kintu nang je netani bagai nang walayo je netani bagai nang kokbango
a netale MLA engi MDC engi minister engi CM EM engi borokle sorkari onariam manu lak taka sorkari onariam manu kabangma project rok phaigang kai ajagani percentage borok manu nung ma deman ba nung ang sadharon tiprasa rok kha koilai kha kheklai o chini netani bagi ni khanang lai je kok banglai rok norok tam manba jung tam manba ku no man mungkri jung jaga khnau iko mia kali puja ni din koekta jaga rok homuk patini borno buiri khapu ke bunai sabo tiprasa bujangnai sabo tiprasa tiniu lamao kasulai homuk patini borok homuk patini gari kasui khapu kasunai sabo tiprasa kasujangnai sabo tiprasa ke boro tiprasa ni hamjak mung tongsela boro tiprasa ni hamjak mung tong ar nung kubui samung kaham samung tangi tonggu ngangkai nini tamu kirinani tongba kirinani kerei kirinani mungsa kerei samung kaham tangdi samung kaham tangnai borok competition khainani nangya samung kaham tangnai borok acting thungnani nangya samung kaham borok buino batayei simi ula ngai srapsang ma bai kuno mungsau chugri mia aw khaksang ta khuk tini dofano hamjaknai rokni tongmung chung nugui tongu saimani tongu dofano hamjago ni salayo dofano hamjago salayo othoso kabangma bororok bubagrano hamya salayo bubagrano bumung khulayo sungama haiya bole sung dofano hamjago chini tiprasano mansak jorotui sung hamjakma baino tuidulani nayu jesa bodol phano khaitung jesa party phano khaitung sung tiprasa bai tiprasa chini halok kaham tongu tabuk bo sung obo hai halok baino tongnani musungu aro halok kaham no chini bagai thinang ni bagai kaham tangai jeng kaisa bodol ni te kaisa bodol thanga ga te kaisa bodol be walainani bulainani naslelainani jolilainani ba khlaidi competition jodi no khlainani ngakai ang sawo o sairik jorao salkhajang jorao jot to party ni borok no obo hai competition chi khlaidi chini bodol tui chini tiprasani area chini tiprasani parao chini tiprasani kamio sung busuk jora kaham khlaiman competition khlainani hingka obo hai competition khlaidi chini bodol tui chung lama tungsari khan competition no khlainani hingka hamjak mungni competition khlaidi sung chini dofano omsuk jora hamjagi tuiduli man hingka nung busuk jora hamjagi tuiduli funugui man aboni competition khlaidi walai bulai toklai khai kuno din maya je kuno somoyo অহংকার hapkanga kai পতন ni karon ngi thango CPIM rok ek somoyo asuk tuidul jak bodol asuk disiplin lang bodol bonto si bai thangi manung kai o disiplin sara bodol rok busuk din tikina ba tikina ni muskil ngi thanai abon bagai ani kokle o kok no kok samung tanglai di samung tangi chanai rok chini tiprasa rok nung jessa bodol phano khaija jabadi nung jessa bodol phano khaija jadi samung tang chanai samung tangi no masanai bo samung tangnai borok bo samung tangi no masanai nini samung sairik jorao okok no kasaro ang je samung tangnai borok samung tangi no sanai tini kosak khaidi kufur khaidi kormo khaidi sung rajniti tam bagi khlaiba rajniti kebo rajniti baino sanani hene chini sadharon tiprasa butar rok rajniti khlaiya do chini tiprasa rok rajniti khlaimani jesa bodol phano rajniti khlaimani jani ja jati dofano jani ja hano jani ja kamiam chaino jani ja parano mungsa khlai mungsa kaham khlai thangmanani